sabemos cuál es el problema. Ya probamos y pues el problema es nuestro termostato. Está quebrado esta parte y no está trabajando bien. Tuvimos que conectar el blanco y el rojo. Lo único que no conectamos es el fan, pero ya probamos que la máquina está bien, ya la lijamos, pero necesitamos termostato. Así que como ahorita está cerrada la tienda, vamos a dejar apagar la máquina.